maglala na po ta guys. Nagkuha tag kwartang gipadala ni Daddy guys. 5,000. Thank you Daddy. Mang, Oh, mahulog si si Bunso guys. Si Koyo. mahulog na, Mang. Wala na tayo cellphone. Anyway. Ano na kilala guys? Market day ron guys. Ang tao guys. Oops. Saan siya? Wait. I-joke lang na to, Mang. Why? I-joke lang na to. Si Kuya. Why? Kon God, padulong gud ta dito sa babaw tapos balik ta sa Market day guys. Uy, Tent ma'am. guys. Oh. kon God i-joke to na to si Kuya. Kanang di ba kung padulong na to sa balay, di ba natingan ni no? Padulong to dito sa bench tapos balik din para kuan i-prank na to na akong order. Okay. Ano siya yung BB order dakuan guys. Airplane guys. No four wells. Oh, No interwells. No. Sora. Are you serious? Pagdali, be. Ato lang ta sa balay to. Pangitag ang kuanan guys. Nahinay guys. Good. Hi! Mga fans guys. Diri. Okay, nakaparking na gud mi guys. May nakakita Unsa man natong guys. paliton? Si Bibi guys. Oh, careful. Yes, Aryan. Excited si Bibi guys. Okay na siya yung yung ni Daddy. Okay, thank you for watching guys. Thank you for watching guys.